Merhaba arkadaşlar, bugün Game Power Overlord'un LED Switch mekanik klavyesinin ses testini yapacağız. Klavye hakkında şöyle kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar. LED Switch bir klavye. Ee, Numpad kısmı yok. Eğer alanınız darsa, çok fazla çalışma alanınız yoksa, mouse koyacak yeri bulamıyorsanız bu tarz böyle numlock işte kısmı, numpad pardon özür dilerim, numpad olmayan klavyeyi tercih edebilirsiniz. Yani bayağı bir cidden hani bayağı bir yer sağlıyor size. Hani açıkçası rahatlık. Hani ben ilk defa hani bu tip klavye kullanıyorum. Gayet de güzel, memnunum. Yaklaşık 2 aydır falan kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Buna ben bir kere süt döktüm arkadaşlar. Ama hani süt dökmeme rağmen herhangi bir sıkıntı yok. Hala çalışıyorsa bir tane tuşu bozuldu. Onun dışında bir problem yok. Şöyle arkadaşlar bir sesine bakalım isterseniz. Güzel tok bir sesi var.